अहानबदा मरुई पाव मणिपुर की पुवारी खक लाना सेमजिन बियारोई चीफ मिनिस्टर AMJU की फाउंडर प्रेसिडेंट वेटरन जर्नलिस्ट कांगुजम मधुमंगोल लेखिद्रे Combined Security Force na Langol Tarungdagi bom gi masak amadi numay kaya fagat kare. Mami TV News Update meeting tabiru kuding mapu AMARJIT THOKCHOM na kurum jari. Hojik pau masakai na pijari. Manipur ki puwari khak lana semjin bayaroi. Lamdam asigi puwari matam sana khangbi kidabana isu kaya thoklakpani haina Chief Minister Nongthomam Biren Singhana nungnang fongdokre. Manipur lengak na sinduna ngasi ahana Manipur Rifles ki ground pangthokiba yangkhai gi mathoi suba statehood day gi thoramda athoiba mitunglen oina saruk yakiba Chief Minister N Biren na Thoram aduda wangang na duna haiki. Lamdam asigi puwari da kaubu yaroi daba tangkak ama haiba tarabadi awagi makutta sahi taret kuntakiba aduni. Awana landaraktuna lamdam asida sahi taret kuntakiba awana lamdam asigi miyambu kubakta yairi na lengkiba. Morok thaduna hatkiba matam madugi thongna faraba ipa ipu singna amuk hana awabu maiti upiduna laibak asi wana semgat kibani. Adubu British na amuk hana lausinki. Mahak na hai matam madudasu thongna faraba ipa ipu sing aduna mikha ponduna leigedabagi saruk mikup amatang oirabasu ning tamna hingani haina British ka lantheng naduna thawai fawba katki haiki mahak na haiki hojik Manipur manglom da satpa ngamle awang nongpokta santi thamba ngamle lalhobagi irang leitre santi gi wari saba hore lamdam asida matam sangna ban amadi blockade leirambana education sector da maning halambani adubu hojik lengak asina akhanaba mityeng thamduna awat pasing adu mention aba hotnari haiki thoromaduda mari leinana anisuba MRG commandant Yengkhom Victoriana parade commander oiba mass part contingent tara marigi salami chief minister na oki thoromaduda minister MLA civil lamadi police ki makok thongba official sing su saruk yake Manipur ki journalist sakhatna ba hotna bada asowa thodang loramba saknai raba veteran journalist Kangujam Madhumangol ngarang masagi anaba amana maram oirga laikidre masagi sahi marfurom sukre laikidaba journalist ke Madhumangol Imphal East district ki Kakwalam daibungda kumjali sing masamapa nifu marige April gi tang kun ngani panda foke Prajatantra Pause gi reporter oina horakhiba Madhumangol Pause asigi editor su oirami ISTV gi news editor oirambatana tana United News of India gi stranger oina su thabak torami mahak masa aiba amo oina tongan ba larik mangarom hena phongduna miyam da khudol tamnam mahak na lamdam asigi I paw gi lamda tawjaram ba kayabu sakhangduna tongan ba award kaya su biduna ikai khumnaba mishakni Magna Lekirabar all Manipur Working Journalist Union Amjuna Manipur Press Club ta awang mathakta ikai khumnaba utnaba sem sakre hairi Ngarang numidang pung taret lom tawa matamda mari suba Assam Rifles amadi Imphal West District Police ki apun ba kangbuna akhanna ba paw ama phangbadagi Imphal Police Station gi manung sanba Langol Tarung Village da leiba yum amada thibu humbagi thabak chathabada lalhobu singna Lochinuna Tamlamba Kulai Kaya Fagat Pangam Krehari. Pausina Makha Taribadi Langol Tarung Village the Leba Kahaupo Panmai Koba Mio Amagi Mayumda Akaknaba Pau Amafang Badagi Tibo Humbagi Tabak Chatavada Yum Adugi Nakalda Kau Amada Haplaga Lochinuna Tamlamba Kulai Singa du Fagat Pangam Kibani Fagat Laba Kulai Singa Dudi
7.65 mm gi kap pa yariba nongmai maru nifu manga 5.7 mm gi nongmai maru kuntra manga instara nipan sangba safety fuse ahum magazine ga loinaba rifles ama PEK plastic explosive gram chatruk nifu ga taru amadi detonator nifani hairi thodo adiga mari leinana lamphel police na case ama lokhat khre hairi pausina makha tari badi Langol terung village da leiriba kahaupo panmai kauba mioi amagi mayumda akaknaba pau ama fangbadagi thibo humbagi thabak chathabada yum adugi nakalda khaw amada haplaba lochinduna thamlamba khulai singadu phagat pangam kibani phagatlaba Lakadauruba Republic Day thorangi mangoinana security force na akanba section thorang lokatpagi thabak lepa leitri khongthang asigi sorok amo aina ngasi ayuk tongan mafam singda police na thibu humbagi thabak sathakre nambon police ki kangbuna ngasi ayuk pung taruk tagi taret makhai henba fawba mekola amadi maitram gi akoibada leiba yumthong humpuromda thibu humbagi thabak sathaki Mipa mipundi yau kibalaiti hairi. Lampel police ki kangunasu pasoi part 4 gi akoiba mafam singda operations ataki. Imphal is police ki team amanasu Mahabali Kabuikul akoiba mafam singda operations ataduna miyoi sama kungarom masak khangdoki. Serak sida Thawal District Police Commando gi kangbunasu Hairok Singol amadi Thawal Haukagi akoiba mafam singda paksana thibu humbagi thabak sathaki. Mipa mipundi yau kibalaiti hairi. Amaronda ngasi ayuk pung mangaga makai dagi na taret fawbugi manungda CDO Thawal amadi Hairok Police Station gi OC yauna Hairok Part 2 gi area da yumthong marifuda thibu humbagi thabak sathabada pamdaba thodok thokiba di leiti hairi. Loinana mekola amadi maitram dasu pung taruk tagina taret fawba nambol PS ki timga punsinduna Yumthong yang khairomda thibu humbagi thabak sathaki ngarang ayuk pung 10 minute nifu mangarom taba matamda Manipur amasung Myanmar ani gi marakta khariba border pillar number 81 gi paringda BRTM na nauna fencing pillar yungsilapagi mayokta khoisaung narba kwatha kunaugi khunja nifu romna phuktuna hundokre hairi BRTM na border pillar 81 paringda chatharakliba fencing khabagi thaba adu yaningdaba utuna hana yanakhiba paringi Myanmar rom the meter chani rom lapna hundokhibani hairi thodo odiga mari lenana BRTM na More police station gi OC da report ama January kunda pirakhibaga loinana More police station gi team amana mafam aduda satuna yengsinkre kwatha khunaugi khunja singnasu unaduna issue adugi matangda Manipur gi chief minister N Birenda khanganduna border fencing atubu matamda lepnaba horasi haina yanakhi hairi Thawal Turel gi sing NTU Nepholometric Turbidity Unit summary gi mathakta naina sele haina People for Animal Manipur gi managing trustee L Biswajit Miteina phongdorakli mahakna hai ningtham thagi nong chu daba ising lubu matam oibana Manipur gi turel sing asi NTU mangadagi nipan phawbu oigadabani adubu People for Animals Manipur na sahi mangagi matungda amukhana Thawal Turen gi ising sanging chathabada amukka hena phibam soksilamba thengnabani Thawal River Conservation Committee na wakatpadagi Manipur High Court na PIL lobiduna maraki oiba yathang kya pikhrabasu mari leinabasingna thausadabadagi Thawal Turen ngasisu leinang oina seli Manipur gi DG na Turel asida nung leingoi pekpa yengsinaba dedicated police team semnaba yathang thoklabasu yengsilabasu sianabasing phaba punba haurabasu ising di leinang oina adamak seli sorokta pekpada ngairiba machum taba nung leingoi puba achoba gari sing thauba miyamna unari leingakna leibak asigi mausagi khal yokhatnaba honariba asigi manungsana Thawal Turel su yengsin birabadi Turel asi kan mangamgani haiki Moirangda leba National Charitable Hospital da ngasi nomagi oiba pre-ortho check-up camp amadi osteoporosis awareness camp ama hospital asida pangthokre
ngasigi camp aduda Indian Orthopedic Association gi president na lusingba National Ortho Specialist Dr. Manga na saruk yaki Osteoporosis awareness camp aduda matau karamna saru bu mapangal kan thamgani karamba matam dagi miyoi bagi sarugi mapangal sonthara amadi sarubu mapangal kan thamnaba karamba chinjak sagani amadi karamba sajal tawgani haibagi matangda saruk yakiba Dr. Singna wangangki ngasigi free ortho camp with awareness camp aduda saruk yakiba Indian Orthopedic Association gi president Dr. Atul Srivastava phongdor kibada nupi na sahi ni phuga manga surak pamatamda nupa na sahi humpu surak pamatamda miyoi bagi saru sing asi mapangal sontarak pada natana saru asi tek bagi sang yamna wange masi aikoi gi leifam thokpa vitamin wat padagi thokhalle hariba sarugi laina asidagi maru oina sahar dagi lapna leiba khunggangi lamda leiba miyoi singda khudong thiningai oiraba osteoporosis hariba laina asidagi ngakthoknaba ngasigi asigumlaba free ortho camp amaga loinaba awareness camp asi National Charitable Hospital Moiranga Indian Orthopedic Association ga khusam naduna pangthokpani haiki We have organized this camp specially for the benefit of the general public to create awareness how to prevent the weakening of bones and what is the treatment. So therefore we are organizing this camp. Bone density we are investigating and depending upon the weakening of bones we are supplying medicines also ताकि उनको fracture होने से रोका जा सके. ngasigi ke masibu sinbada sawna thodang loriba Indian Orthopedic Association gi convener Dr. M Nando Singhana haikibada National Charitable Hospital na Imphal dagi lapna leiba miamda health sector gi ahenba khudong saba piduna masama ufona leiba khunai ama ohenba haiba wakalon aduda Indian Orthopedic Association gi pandamga manaruduna ngasigi asigumdawa free medical camp asi Imphal dagi kilometer nifu manga lapna leiba moirangda camp asi pangthokibani haiki ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯟ ꯑꯣꯔꯊꯣꯄꯦꯗꯤꯛ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯗꯒꯤ ꯔꯨꯔꯦꯜ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯡꯗ ꯁꯔꯨ ꯄꯥꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯦꯋꯥꯔꯅꯦꯁ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯑꯦꯛꯁꯔꯁꯥꯏꯁ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯦꯋꯥꯔꯅꯦꯁ ꯀꯦꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ BMD ꯕꯣꯟ ꯃꯦꯔꯣ ꯗꯦꯟꯁꯣꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯐ꯭ꯔꯤꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯑꯣꯔꯊꯣꯄꯦꯗꯤꯛ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯒ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯆꯦꯔꯤꯇꯦꯕꯜ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯔꯒ ꯇꯧꯕ ꯀꯦꯝ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ tha asigi tangkungi pung amarom taba matamda DEF narcotic personnel abadi CIS sikpi joint team na Nagaland gi parent leiba taipui ki bridge ki lambi da achat ok sing check tobada matai manau anina thorakhiba Maruti Alto 800 registration number NL01CA 2076 asidagi pung amarom taba matamda soft case yankhaida chawrakna kilo ngakpigani chorangna gram chatruk lomgi heroin powder phagat pangamki market value da crore amaga lakh humbudra mathoi oigani haiki narcotic cell kohimana case asibu register tokre None district ki Gaidimjang village ki Rongmei Baptist Churches Council RBCC Women Department na Godly Women in the Changing World haiba team da manga subu nupi gi oiba conference ki humni chanba aroiba numita social media and its impact haiba sigi matangda seminar ama pangthokre seminar aduda akaina gonmei development secretary RBCAN Lungsan Liu Panmei research scholar MLCU Meghalaya amadi Fiona Gonmei founder CATCH ministry Makoi ahumna panelist oina wangaki amadi thoram maduda special guest oina Gaikhangam CWC AICC Namchin Ray Panmei former ADC chairman amadi Marcina R Panmei IAS Government of Manipur na saruk yaki thoram gi saruk ama oina nimit yungbagi program da queer competition gi damak miyoi samaga nifu manga na group khaidok tuna saruk yaki competition aduda makok mathang ta khrabasingda mana mathum yenthoki group A gi oina Kamai Sabrina Dimdailong Baptist Church group B gi oina Russell Panmai Shanghai Namdai Baptist Church amadi group C gi oina RK Jangmei Tamenglong Baptist Church na best choir director gi mana phangki Masi police station gi ASI TS Brojendro Singh gi report ki matung ina
Tengnopal District Police ki Additional SP Law and Order MPS O Sukumar Singha, Tengnopal comprises Inspector S. Ibo Ngakpigani S. Ibo Tombi Singha, Officer in Charge, Machi Police Station, Tengnopal CDO Team, RL TPL gi Personnel Kun, Tengnopal Forest Division gi Staff Sing Amadi, Machi Police Station gi WPC na Lusingduna B. Golian Mang, IPS SP Tengnopal Amadi SDC BODC Office, Tengnopal gi KSS Rosanjit Singha Yauraga, Molfai Village ki Hull Range ta Poppy Pambi Tharamba Ekar Umfuga Mangarom Yantatuna Manghankre. Poppy Yantatpagi Tabak Adu Sata Dringaida Poppy Potski representative oina sample ani yengthoga sample ani adu tongan da plastic packet da tongan hapaga yellow envelope ani da hapsilaga fajana seal tawraba matung A amadi B haina mark tawki hari mark na makha taraduna popi yanthatpagi thabak chatharingai manungda mafam aduda micham amata leite adubu destruction team dagi miyoi ani khakti witness ohenki Hariba witness asidagi signature logduna sample adu pung anirom tabada seize tawki hari destruction aduda manghan khiba popi pambi sing adu yamdrabada opium kg chatruk yankhai haibadi lupa crore mariga lak nifuga manga rom oigani haiki makha taba legal action lokot binaba seize toriba popi pots adu sinajabani haiki amaromda none district ki manung sanba nungba sub division da Assam Rifles ki Kungamathoi Suba Sector Srikona Battalion of Headquarters ki Inspector General Assam Rifle is na Lusingba team amana Longpi Village ki Chingmai Singda Tharamba Popi Pambi Sing Yantatuna Manghankre. Hariba operation adu da Assam Rifles ki Srikona Battalion Galoinana Nungba Police Station ki Manipur Police amadi None Forest Department official singsu yauki. 1.25 acres ki forest land da tharamba lupa laktara rom gi popi pambi marifu rom manghan bangam ki amadi hojik phawa Manipur State Police na makha taba akupa marol sing thijili Imphal East District ki SDP ona lusingba wakha PS ki team na dukan singda thibu humbagi thabak chathabada mioi amadagi yamlaba Indian made for a liquor phagat pangam kre haina Police tagi fanga pau amana hairi phagat khibasing adudi beer kingfisher ken tara ken beer kingfisher ken humfuga taru OC blue bottle humbudraga humdoi magic moment apple flavor bottle samaga mari all mong bottle kuntraga mapan MC rum bottle samaga nifuga nipan SC black bottle kunga nipan imperial blue bottle marfudraga taret RC bottle taramanga blender fried bottle kun black barkadi bottle ahum a black bottle kuntraga mari OC blue bottle nifuga nipan MC luxury bottle nifu nipan magic moment bottle ani asina singmani hairi aroi bada maroi ba paw amahana Manipur ki puwari khak lana semjan bayaroi Chief Minister Amjugi founder president veteran journalist Kangujam Madhumangol Laikidre Combined Security Force na Langgol Tarungdagi bom gi masak amadi nungmay kya fagat kre.
ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯤꯚꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯄꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯇꯥꯏꯝ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ Sri Sri Gaurachandraya Namah Purvashramda Aikhoi Khwai Pumnamakpu Konbirambi Srimati Chabungbam Thambal Marik Debina Hokhiba Tang Taramathoi Tha Ama Lisingani Kulhumdoi Wakchingi Taramapan Nipan Mayum Sakaisa Numitta Magi Nungsijaraba Imung Manung Sagai Natai Amadi Maruk Mapang Khwai Pumnamakpu Thadoklamlaga Gurugi Kripadagi Base Olaga Sri Vasudev Satyanadasi Haiba Nam Phangjaduna Brindavan Prapti Oikre Lakliba Tang Tara Taruk Tha Ama Ing Lisingani Kulhumdoi Wakchingi Kunmari Nipan Baning Thokaba Numitta Asti Sanjay Lokhat Jaraba Matung Lakliba Tang Kunmari Tha Ama Ing Lisingani Kulhumdoi Fairengi Humni Pan Balaiba Pokpa Numitta Sarda Dhin Thokle Numit Asida Laikhidrabagi Atma Santi Gidamak Ngamzaba Hairang Leirang Kharadam Hari Sankirtan Galoinana Sri Sri Gaurachandra Mahaprabhugi Charanda Kachagadauri Upal Khya Asida Brahman Vaishnav Ahal Laman Amadi Maruk Mapang Khwai Pumnamakna Matam Sana Lengbiraktuna Hari Nam Shravan Taubiranava Amadi Haikat Laikat Tambiranava Patrana Nimantra Kachari Patrana Nimantra Kachabagi Aparatha Kipik Ngakpigani Thauram Pare Ayuk Pung Nipan Vek Katpa Ayuk Pung Baro Makai Shankirtan Hauba Mafam Phubala Awang Laikai Binit Chabungbam Birendra Machanupa Amadi Mahaki Imung Manusing Sri Sri Gaurachandraya Namah Purvashramda Aikhoigi Irakta Tinbiramba Rajkumar Balaram Singh Namagi Nusizaraba Imung Manung Sagai Natai Maruk Mapang Amadi Machamasu Khwai Pumnamakpu Thadoklamlaga Hokhiba Tang Mapan Tha Ama Ing Lising Aniga Kunhumdoi Wakchingi Tara Taret Nipan Baning Thokaba Numitta Sri Gurugi Kripadagi Base Olaga Banga Vihari Sri Krishna Chaitanya Das Haiba Nam Phangjaduna Brindavan Prapti Oikre Lakliba Tang Taramari Tha Ama Ing Lising Aniga Kunhumdoi Wakchingi Kunithoi Nipanba Thangja Numitta Asti Sanchay Lokhacharaga Lakliba Tang Kunithoi Tha Ama Ing Lising Aniga Kunhumdoi Fairengi Nongma Panba Nomaizing Numitta Chira Utsav Din Thokle Numit Asida Laikhidrabagi Atma Santi Kidamak Ngamjaba Bastu Kharadam Sri Hari Sankirtan Galoinana Sri Sri Gaurachandraya Mahaprabhugi Charanda Kachagadauri Upal Khya Asida Brahman Vaishnav Ahal Laman Amadi Maruk Mapang Khwai Khibikna Matam Chana Lengbirakduna Hari Shravan Taubiranaba Patrana Nimantran Kachari Patrana Nimantran Kachabagi Aparada Khibik Ngakpigani Thauram Pare Ayuk Pung Mapan Bhed Katpa Ayuk Pung Taramathoi Makhai Sankirtan Hauba Binit Ningthem Cha Ongbi Morang Them Vidyapati Devi Sadarmini Amadi Mahaki Imung Manung Singh